Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, asina akordu ho UN Women kona-ba empoderamentu feto. Asina akordu ne'e realiza salaun SEFOPE Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 26 fulan Novembru, tinan 2024. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hatete, asina akordu ho UN Women ne'e objetivu atu empodera feto sira. Oinsá mak bele prepara feto sira hodi partisipa formasaun, hodi asesu ba empregu, depois oinsá mak atu empodera feto sira iha vida ekonomia. No mós hakarak reforsa fila fali programa mobilidade laborál, hasa'e númeru feto hodi partisipa programa refere, tenke iha balansu entre feto mane sira. Iha ne'e ha'u hanoin oportunidade ne'ebé maka di'ak tebes ita halo MoU ida-ne'e, depois de halo konsultasaun, la'ós tempu loron ida de'it, loron rua de'it, maibé iha dentro de fulan neen resin ba oin, iha ne'ebá parte UN Women ne'ebé maka mai halo kooperasaun ho SEFOPE, liuliu iha empodera feto sira. Oinsá atu bele prepara feto sira hodi bele partisipa formasaun hodi asesu ba empregu. Tuir fila fali mai, oinsá atu empodera feto sira. Tanba sira haree katak númeru ba taxa ne'ebé maka ita haruka ita-nia traballadores ba servisu iha rai-li'ur, por ezemplu, hanesan Koreia, ne'ebé maka númeru ne'ebé maka ki'ik, kompara ho Austrália, ho Japaun, númeru ida hanesan iha Koreia ne'e númeru ne'ebé mak ki'ik. Entaun, oinsá sira hakarak atu bele reforsa fila fali iha programa mobilidade laborál, atu bele hasa'e númeru feto hodi partisipa iha programa mobilidade laborál ne'e ho balansu ho mane tenke hanesan. Oinsá atu bele apoiu feto sira atu sai mós hanesan sira empreendedorizmu. Oinsá sira bele loke negósiu sira-nian iha fatin sira ne'ebé mak iha rurais. Ho nune'e depois de ami halo konsultasaun públika ho UN Women, ita haree katak vantajen mai iha SEFOPE iha, maibé iha MoU ida-ne'e mós ita seidauk sita númeru ou orsamentu ruma ne'ebé maka ita presiza atu halo kooperasaun. Tanba ida-ne'e ha'u husu nafatin ba Diretór Jerál Servisus Korporativus, ne'ebé maka ho Diretora Rekursus Umanus, ne'ebé maka haree kona-ba iha asuntu igualdade jéneru, ha'u hanoin servisu hamutuk nafatin ho UN Women, liuliu ba iha empodera feto, oinsá atu bele hakbiit feto potensiál sira iha área rurais ne'ebá. Ida-ne'e presiza nafatin servisu hamutuk ho UN Women. Depois ba Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, kontaktu mós ho UN Women, hodi haree kona-ba programa mobilidade laborál. Ida-ne'e ne'e importante tebetebes, tanba balansu ne'ebé maka hanesan ha'u hatete katak númeru parte feto ne'ebé maka partisipa iha programa mobilidade laborál ba rai-li'ur, númeru ne'e sira haree ho persentajen ki'ik, entaun oinsá atu bele hakbiit feto potensiál sira ba hodi bele asesu ba formasaun, asesu ba empregu rai-laran, no mós asesu ba iha empregu rai-li'ur. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.